Kami ni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamu amanami inanami hahanggi pinaribot tatangihon ma hatani debata di kita di bagasan partikian minggu sadarion ima na tarenet sian sada Korintus bidusada mamukamai sian ayat opat rodi ayat sia songonon ma didok disi madok mauleate doau totong di debataku sialahamu marningot asini rohani debata naung nilehonna tuhamu di bagasan Kristus Yesus ai naung gabe mamora dohamu di bagasan ibana di saluhut nai di sadok hatai nang disude pangatusion ai naung dipahot do dihamu panidangionna taringot tu Kristusi asadada nahurangak kamu dinasa ragam ni basa-basa ni debata namai-maima namahamu dihapapatar ni Tuhata Yesus Kristus pahoton ni ido hamu rodi ujung gabe sohasurahan diari ni Tuhata Yesus Kristusi haposa do debata naung majohamu tu parsauran dohot anakna Yesus Kristus Tuhatai ima sahatna oras ma dihita manginang selamat tahun baru mak. Alania hadu ben naga berohi tatu joroon. Pernahkah kita bertanya kepada diri kita ketika kita datang beribadah, pergi ke gereja, lalu karena apakah kita sehingga menemui gereja tersebut dan kita percaya bahwa Tuhan berada di sana. Molobor hati tanaking amang doho tamuinang sabagas tabe hiado tasukkuto tu dirita marhua doa tu si manang alania hado uben nagabelawa tu si biar roh aku amang doho tamuinang emena masak digagat ursa ina masa hitaula manang biar roh aku atik naung hasomala sabing doon marhite naung gabe hasomala sabing gabe lohot tu dirita jala molo sotaulahoni dihilala rohatta gabe hirana adong nakurang manang molo sobar minggu hitamang doho tamuinang gabe halang pakilala atta alai di lala rohaku denggat dosa lisa tahun molo sinukutoni tuhamu laus marhite turpuk jami taomma sumukutoni di bagasan partikiano tuhamu alania hadohamu ubanda gabe ronwai amang doho tamuinang sarupa dohita dang marasi hamu dohot tami namar baju nabi rongon dohot namar baju nabotaron sama tidak ada bedanya jala suku-suku ni di bagas seperti kianon di padopak kotuhita sudi amang dohot tamuinang rohita tu bagas coroon dang alani habadiauta justru rohita tu bagas coroon nama kilala dohita dang sempurna
Nama kilala do hita pribadi yang membutuhkan ketergantungan, pribadi yang membutuhkan pertolongan, pribadi yang membutuhkan pengampunan, pribadi yang membutuhkan topangan, pribadi yang membutuhkan hikmat dan pengetahuan. Yang bersumber dari siapa? Yang bersumber dari Tuhan, yang kita yakini melebihi dari segala-galanya, bahkan melebihi diri kita sendiri. Amang dohot tamu inang sipata terlalu pati bohudo ekspektasi di dok harapan ni hadiriota maradopo dongata jala sipata mang dohot tamu inang ekspektasi ido nagabe ukuran di hita mabahek kita saor tudongatai sadar do hita edisi molodang diurupi hita dang dongat tabe itu ekspektasi. Molodang mamora be dongat tai mula gabe pugus laksa lepel dohot tita be dang bagian di diri tabe. Molonunga mar sakit-sakit dongat tai dak songo dirgak ni pamatak tabe tarajumi dang horong tabe. Molo subuhi bedongat tai manupagi manang di keberlangsungan ningolu namar situpahan si soli-soli sodong be si buatot siani dapat puli kisya dirita amang dohot tamu inang hamuro tu joroon husukun nakining jala hualusi molo songonido pamikirion ni debata tu kita jakonon na do hitan wae molo hita nak kining di hajol mauta molo sorade bedongat tai mangurupi hita tapadau imana tarurupi hodo de bata di bagas seperti kiano di pajakonon na tuho molo sohipas bedongat tai dang dirgak pe pamatangna jala tarajumi dak sarobang bemana tu dirita hita hipas imana marsahit tapadau amang dohot toinang alani hahi pasom mudo di bagas seperti kiano di jakko de bataho ngolonunga mangalaosi dongat tai adong kesatatanna tihasna manang pangalaona na sosuman tabadau tadok dak sarobang behodo hotau au badia horamun amang dohot toinang alani habadiau mudo di bagas seperti kiano di jakko de bataho jala di paloas so hudul bage inalaho tu mangingon barita nauli na pinasaha di debata tu di bagas seperti kianon bukan alani amang dohot toinang turpuk jami tahun manugi hok kita latihlah dirimu melihat saudaramu yang lain dengan kerendahan hati. Apalagi di tahun 2020 nomon harwa nadi ida di batas kita uban naga bedi patari parho kita tu tahun 2020 nomon habur jota hasatiota habadiota pangalehono ni rohata tu huriai amang dohot taminang hamu mana mangalusi alai sudah kita mang dohot tamu inang di patari par debata tu tahun 2020 nomon holan marhite asini rohani debata jala sudah kita adalah pribadi yang masuk kepada proses pengampunan yang selalu hidup di dalam diri Allah itu sendiri. Alani amang dohot tamu inang
Mari kita merendahkan diri kita untuk mencoba melihat dan menerima orang lain di dalam kerendahan hati itu sendiri. Puasa memuhai hatorangan di turpuk jami tausiani danga dongbe huria na paling bobrok ditiki di zaman ni hamamasa ni turpukon selain huria Korintus. Di zaman daripada penulisan Korintus ini tidak ada lagi gereja yang paling bobrok, nauramun, sian huria naramun, kecuali gereja Korintus ini. Sudeus si palesem dong. Bahkan berlangsung hal-hal yang mencicikkan. Di tonga-tonga ni huria namasa di hati-hati di Korintus. Ra amang dohot tamu inang out sura maau songo si Paulus di hati-hati. Songo sada pimpinan ni huria ni kumajo. Napajongjok sada huria di sada inganan. Marhite halo jaun. Dohot perjuangan na sangat luar biasa. Lalu kita menemukan hal-hal seperti itu di dalam gereja yang kita bangun itu. Mungkin kita akan merasa bahwa gereja itu adalah menjijikkan. Dan mungkin kita akan menghakimi gereja yang sedang memberlangsungkan pola perjalanan gereja yang seperti itu. Halayamang dohot tamu inang berek kamu ma di turpuk jamitai. Ngasongoni keadaan ni guriai. Rosi Paulus madok mauliate doa utotong di debatakku sialahamu. Marningot asini rohani debata naung nilehon na tuhamu di bagasan Kristus Yesus. Ay naung gabe mamora dohamu di bagasan ibana di saluhut nai di sadok hatai nang disude pangatusio. Amang dohoto inang asadinggan parsaurata unang tumadiak kita mangida pangalaho di dongatai asadinggan parsaurata unang tumadiak kita madok dirita nadumenggan natumikos naubadiaan sia dongatai asa dumenggan parsauratai amang dohot tamu inang marsiajar maho mameak ko dirim mangida dirim ise ko dia dopan di debata upan nagabe di jak ko debata ho songon sahalak na persea di jolona asa dinggan amang dohot tamu inang parsauratai lului manau marga sianak kapangalaho nasipata mabaiko marhatsit diro hadisi sarupa do amang dohot tamu inang ubay maju tudusanna ayang gona Martino dohonon dido akan tua-tua tapulo naik do buasa semerdo muhamu nak penong marsipalean alaniaha ala adong namangi hoti aha mudar aladong namangi hoti aha pardagingon aladong namangi hoti aha marga aladong namangi hoti aha dari rahim yang serupa. Boa sadang diuhumi si Paulus Suryaon. Boa sadang dihaiso ibana sia dirina. Ale boasa gabe didok ibana madok mauliate au. Sialahamu. Dohono dope mauliate di keadaan nasi songoni. Ngatung matsai luar biasa masa haramunon. Di hurian sedang berjalan amang dohot tamu inang alaniahan ala si Paulus berorientasi untuk melihat yang baik bagi dirinya bukan melalui hal-hal yang bersifat kasat mata. Jengot tamu maun holan halak naolo patok toru diri na dia dopan di debata do mapain halak boy bumba. Jengot tamu naik. Hanya orang yang mampu merendahkan diri di hadapan Tuhan siapa dia sehingga Tuhan menerima dirinya sebagai orang yang percaya sebenarnya yang mampu membuat orang lain menjadi pribadi yang berubah.
Anggo margijang ni roha do hita mang do tamu inang makilala hita no badiaan. Hita na lebih sukses, hita na lebih kuat, hita na lebih gagah. Perubahan tidak ada. Untuk itu lakukan perubahan dengan apa? Dengan kerendahan hati. Bukan dengan kekuatan. Bukan pendekatan melalui struktural jabatan, tapi melalui kepribadian yang mau menghamba. Bodoh hita maksong ni. Molo pad di taresot, kunak sama kilala song kumat dan tangadongi sarupa doi. Seorang pendeta resort harus bisa menjadi pribadi yang menghamba kepada bawahannya. Begitu. Kita juga sebagai ayah harus bisa menjadi pribadi yang menghamba terhadap siapa? Terhadap anak-anak kita. Jangan terlalu tinggi ekspektasi kita terhadap anak-anak kita. Una kola prestasina banggahot. Molo nilai 10 gelengmu, molo nilai apa buah? Sifat akan dakta sadari, oto mahonin na, molo oto anak ninong na, molo malo, panggoho anak niamang na mahoin na. Amang doho taminak sifatan na suta sadari do, ay oto manang napistar gelektay, tergantung bibik ta do. Ay molo pistar ko, dang mungkin geleng mo to. Ausong ni berpikir bah. Ayaw pedang tolma-tolma na pistar sebelum na sidak-sidang do. Jipak sa ko gelek ko pistar. Ayaw sidak-sidang do. Kan begitu. Alay mo lo tolma na pistar do hotik kisikola mulai kalajada sampai tamat kuliah. Mungkin kau bisa menuntut. Alay mo lo songonau do. Biasa do putih nonom. Ba mo lo putih pitu gelek kisonari. Alhamdulillah. Banin narohakku doi. Ala dia mang dohot tamu inang jadilah pribadi yang menghamba. Nah kemudian amang dohot tamu inang ida mana marga. Nak kining boy do permudaroni. Boy do persaku taon. Boy do mangida kana denggan nang masa. Unang ala di sangiris gabesega sabalanga godang do songoni. Hola nala ni pakatayo sakababa. Mago sudah na denggan. Hita pe jok-jok do songoni. Olo hita dang marsipak kulingan hita na martino dohon. Hola nala ni hepek sajuta. Umarga me hepek sajuta di ho. Mabay parsarammu dang boy mardalan puluhan tahun. Rap dohot hahanggimi. Rap dohot ibotomi. Amang dohot toinang mari kita berpikir secara rendah hati. Mari kita berpikir normal. Jangan menganggap kita pribadi yang berdiri di atas segalanya. Sehingga tanpa sadar kita membentuk nilai-nilai oleh posisi yang kita bentuk sendiri dalam kehidupan kita. Kita do namat bentuki. Kita menganggap kita na paling hebat di keluarga. Kita na menganggap kita na ikon pribadi na ikon majalo hauduhon sianak katinudotai. Kalau dia mang dohot tamu inang aha maharuan nabi nereng di si Paulus marhiti turpukon. Dang pangalahoy di bereng imana. Alay di bereng imana. Songoni pe pangalaho ni ruason, songoni pe pangalaho ni bangsoon, mauliate ma di debata, ulu du pinasida majalo asini rohani debata, ulu du pinasida majalo si baluai Jesusi, nagabe si balua di nasida. Ala dirazumi rohana mang dohot taminang dangi mana nama pe muba jolma, nak pe padita ibana, nak pe rasul imana, nak pe apostel ibana. Tetapi dia benar-benar percaya bagaimanapun karakter daripada setiap orang. Ketika dia mau menerima Kristus itu sebagai Mesias keselamatan bagi dirinya, maka Mesias keselamatan itu akan bekerja sendiri dalam dirinya. Alani amang dohot tamu inang pajakononi do norikot. Molonunga rade zolmai majakon. Lo mapangalahona hobartu pabahenan na mardabu-dabu tuise. Mardabu-dabu tu dewata. Jaiban na hape di do akan apistar. Setiap orang baik itu pasti punya masa lalu. Dan setiap orang jahat itu pasti punya masa depan. Ingot tamu mai. Molodong diberek kamu akan burju di hurion. Ingot ma, dia juga punya masa lalu. Apa masa lalunya? Kita tidak tahu. Itu urusan dia dengan Tuhan. Tapi jangan hanya kebaikannya lihat sekarang. Kau harus ingat, saburju-burju ni zolma na adong di huriaon. Ingok ma, adong do masa lalu ni.
yang kelam. Tapi Tuhan tidak lihat itu. Lalu bagaimana dengan orang jahat? Ingatlah bahwa orang jahat juga pasti punya masa depan. Jimulo songuna una mangudu namang dohot taminang. Sudah do hurungani. Olah dinaboi kupatau diriku sawar tu dirina. Moredo ko kala panakoi urusan ni halak mai. Moredo ko kala parzahati urusan ni halak mai. Halai molo amat dok dada adong bedaku si anak kana asing. Karena semua kita adalah apa? Pribadi yang diselamatkan oleh Tuhan. Karena kebaikan kita, karena kesetiaan kita, karena kekudusan kita, karena jaminan yang boleh Tuhan berikan kepada diri kita bahwa kita akan menjadi pribadi yang senantiasa tunduk dan patuh terhadap dirinya, bukan. Halai hinorhon ni asidot kolong ni rohani debatado amang dohot taminang. Halani amang dohot taminang onna manaikot ulahonotta. Mulai dok si Paulus di bagasan pertikianon madok mauliate doa totong di debatakku sialahamu marningot asini rohani debata naung nilehonna tuhamu di bagasan Kristus. Kita pulang kita pulang sebentar lagi dari tempat peribadatan ini. Satu yang harus kita tanya, Tuhan, di botohodo isiau sukunonmu arta tuau sodong artaku. Sukunonmu taringot tua kesuksesan ni gelekku swadong na boy pangasakonop. Sukunonmu tuau taringot tu jabatakku swadong mardiha-diha au di portibion. Atau ngahama Tuhan si sukun tonommu tu diriku songon halak na porsea au marado poko. Kemungkinan Tuhan akan bertanya kepada kita, ahamana boy bahenommu sia diri minang doho amang nama bain halak gabe madok mauliate tu debata. Holanido. Solat naik. Danga dong na boy pangasakonom mo di ngulun. Alay di sukut to debata. Aha masyadirin na boy patawonmu bahenommu. Dinalago patubugon roha na madok mauliate. Di dia di pamangan ni Pandita Silaban. Di dia di pamangan ni situa lingkunganmu. Di dia di pamangan ni nadong di siamu kabirangmu. Aha may halabohon. Tartuhori dang jaminan inang molonung mamora gabe labok dang jaminan ini bahkan mololam mamora lam gabe manunggahi halabohon ni tanda kutip tiga hon molosadong na boy pangasakonom dang adong memang na boy bainon ni natari daiba nin di huriaon molo siap perhepengon do dangadong nabe pangasakonot to siani alay na mabay selas roha molo rak marhubas do hoti hitsanaima nama pelas roha toruk ni roha naima ekel naima amang do hotoy naktartu horhoi tarbain na asing songoko disi tidak buat ciri khasmu sendiri. Jadi boy do amang dohot tamu inang dangadong na boy tapangasakon sian pemahaman ni halak na asing taringot tu kita tapi buat nilaimu dan nilai itu bukan selamanya diukur melalui apa jabatan, tidak selamanya diukur melalui uang, tidak selamanya diukur melalui apa popularitas dengan versi dunia. Halani amang dohot tamu inang imane ko taulaho di bagasa partikianon nak peswadong pangalaho ni ruas na adong di Korintuson satikos na siya kadolmaon na boy mabahen si Paulus madok mauliate itu dia mata tapi dia beralih kepada kasih karunia. Idolas ni rohakku nak pesongoni juga ni obang soon nak pesongoni juga di ruas ni HKBP Medan Permayon alai mauliate ma nunga gabe Kristen na sila mauliate manunga di zakon na sida Jesus ina gabe si palua je buat hari ngoto pangalahon ai sugari main nana asing nadong kudul di habirang na dang urusanmu
Urusan ni sedoi, urusan ni debata. Sadok di jalon nasida majo. Hai di bagasan hadirion ni jolma naungian di bagasan Kristus. Kristus itu akan memperbaharui dirinya. Alani amang doho tamu inang tabaem mah tapatubu mah pangalahon na uli na dengga siyak kita dangalani hamoraos sangap hagabeon nama bain halak gabe madok mauliati jala ido na nidokna di bagasan ayat 5 ai naung gabe mamora hamu di bagasan ibana garis bawahi me di sini kekayaan maksudnya ini khotbah yang bagus terlalu mau bidi hamok kasih tua iso nunga mamora hita di bagasan Kristus dan hamoraon arta alai hamoraon niroha mulubui tajakon nakidong ataidang holan mangida pangalahona karakterna tapi kita terima kawan kita itu karena kita satu di dalam Kristus karena kita telah benar-benar engkau dan aku baik kau jahat aku baik tapi kita sama-sama ditebus di dalam darah Kristus itu maka aku dan engkau tidak ada bedanya engkau dengan aku tidak ada bedanya dan kita adalah sama pribadi yang membutuhkan apa? Topangan. Pribadi yang membutuhkan apa? Pengampunan. Ah beda kutibana, ah beda di mana tuau? Sarupa dohami dia dopan di debata. Molarong rohana si songoni iman nama mora. Molodang pati bohu ekspektasim tudongamu. Jangan terlalu tinggi ekspektasimu terhadap orang lain. Kau kaya. Itu maksudnya di sini kakak ayat itu. Jala ido nani dokna pangatusion. Buka bahasa Indonesia, baca ayat 5 itu, lalu kita nanti bisa mengartikannya sesuai dengan keterangan amang pendeta yang sudah sampaikan ini. Aina unggabe mamora dohamu di bagasan ibana. Dang diarta munai hamu mamora, dang dihasanga pemunai hamu mamora, dang dihagabe munai hamu mamora. Alai di dia di panadayon natakas namar haroroan sian Kristus. Gabe taboto mangalapati nguluon, gabe taboto majalo dong atai dang nang dia kana hurang di ibana. Kita akan bersuka cita dan sekaligus kita akan mengerti tentang bahasa hidup yang memang harus kita akan lalui. Iban dedok musedi ayat siai haposa do debata naung majuhamu di parsaura dohot anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Kupasaha masudi jehamu pe namar gelengoni nang eka kola poda do si pasaha to gelengi nak pe sipate lobut tamu alengo tamu ma lobut tidang menjamini itu je kola namar dala do hita di hasiang ano namat sari oppe songoni do nama ngalului jabatan oppe songoni do hurajumi doi ai bohape de kalak mangalului jabatan kalau memang tidak berpihak Allah terhadap jabatan itu sendiri ada di pihaknya Tuhan akan menghalangi itu. Tapi banyak orang yang memperoleh jabatan diberi secara cuma-cuma tanpa jeripaya. Jehi tau piamang doho taminang taulah homado dengan ido pangat tusion, ido bahasa roh, ido bahasa iman, ido bahasa salib itu sendiri bagi diri kita masing-masing. Ido. Heunak pola di dunia ka rumusan-rumusan itu. Mula cit roham dibain edami. Enggak apa-apa. Toe mak ido nabi notona. Toe mak nyapus madora. Bani tangyakon unang gabi diulangi usia songoni. Cimolo saya disipakoi. Sega ho. Naik turut tensim. Ya lebih bagus merdekakan diri. Cisongoni do si Pauluson di merdekahon di mana do dirina. Mangida pangalahon ni huria Korintusi. Namar sopu-sopu do mana? Dao. Nah soporsia do imana boy ibana songon pimpinan na boy mengubah pangalahon di Korintus bukan. Tapi dia percaya melebihi dirinya sebagai pimpinan ada kekuatan yang besar yang bisa Bapak Ibu saudara-saudara mengubah perilaku setiap orang. Itu jadi kita pe namar gelengon. Iko podata do. Iko tugu-tugot ale ko porsia do kita. Digijang ni poda. Digijang ni sistem da boy tabain. Songon natoras mendidik gelektai ada sistem yang lebih kuat, ada kekuatan yang lebih besar yang bisa memperbaharui dia. Aha, tangya. Taputihi mamang doho tamuinang persiajaran na harga siat trupuk jami tahun bohal dihita dinalaho madalani ngulu di tahun 2020 nomor. Amin.